Asa mo yung trabaho? Sa balay lang. Hi, Gray! Happy birthday! Chocolate na eh. Chocolate. Di ba yan iya, oy? Dan! Sagling ulit. Ay, yan siya may magampo. Diba siya? Smile day! Sige, happy birthday na! Wala day ko? Wala pa kayo nagantag happy birthday? Wala pa man nag happy birthday. Oh. Ah, sige, usap na lang. Unya na lang, te. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Lord, thank you sa kakapunon na kami celebrate ang ikawat na kami na birthday ni Gray. Kaya sa Lord, may panglawas kanunay, ingon man kadati sa iyang inahanap ko sa mga kamo sa ano sa mga puso ni Gray. Salamat sa mga taong nagtabang, adlo para sa preparation sa iyong adlaw na taon. Wala pa na yung mga Lord kung wala ka, pinitanan ang pasalamatan ni Mama Mary. Thank you, Lord, sa tanan. Amen. Amen. Kanta na. Ah, wala pa. Birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oy, dito, happy birthday. Sabi niya dahil. Sige, blow na, blow. Happy birthday, Grace. Yeah! Yay! Dugana og cake ni Gray, oy. Ah, Happy birthday to you, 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 you. Happy birthday to you, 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 you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Today's your special day, and we're here to say